Oke, ata hega basai norok do kokri ang nor no kok suna mo somkha bai che norok boje ringkha angke te kisa bumung sai khna gre nongni ne ko marok ata ni khan duski ke khwai che bala na ba ke mung le ta mung kha manus de roma angke hamya kle bai de ai be de na ke ata de sina Yaku. angke tamong bo hamya tamong mani Hotat sace bono ba. Mau lumbui man sih. hotot sa bona kun se malia salbusuk balok ka Pinmas. Timnas. Bisa korong mandi. Bader mas ni. tal tham ka hana angke abo kuno rom phaimani abo sai malia hotat nungo Atau nunggu. angke ka ora phaimani busuk balok ka Sabdallah ini Ini mau waka ka. baru din dong. bar ben herong kana Baro din na ka ka. angke taugle holi marok ora phaimani ya golo bo haima tong kha bukhawo Mau tongon saya bilang sol ya. nogo tong se bele se holi kana Mama ya mama saya mau kan. Mai buzai mi ya. Kinan sutenya na burung. Sibu sarasagan bangkai sarasagan obong apa. kuno soli mi tana borok logi tong tana Orang kayak bilang tong kau ya aku ngorok. Mereka saya ini hai. Orang itu kayaknya ta kai lore de mangka lo oke man tana peng ya asal nung kata. Kior maro kom kan. Abun je hanya sa. de hamya tong thang nei tana Dong thang lai je. Sana nai lai. angka abo khairo mani nok hamja gona je hospital dekhi tong mani angkai naro orani aro thanglai so khlai suri jak lai utana Don ne hoi ke de thalai jada. Thang su lai thang lai. angkai borok bo sarek go phai suri una ro Baro kai suri. angke angkang norno Thapura. Tipura thapura malis kai na. holy water ro kona te ktharo awro ko thok ktharo ke malis khlayo Doman bong tong hata. do mon khana moina tabuk norok sakang nogo tongphur na sile non khawa poito ongmani oro phai je poito ongmani boba hai non khawa wan soka non poito sini kaitor hai ga jisu boba hai Pues sa uno tong haro rangri kiring ri phane ya. o apro poito chai to na rang ne problem ba Ne abona buka karakan thaida. Ni thalai na ran. angke tabuk sini kaitor hai ga sini jisu boba hai wan sok norok bono Ngon ta ka hanu wan su go. bo Sini ham da tong chin ba go ka hanu khai tong ni chum hai bono bo. Kai thona bo sum sa ka. hamai maro Hamai na bono bo tai bo bono ko kuri da thong. Bono bo pet da thong. Boni bo ai lo thong chin bo abong thong. Ham tong ni tong ta. angke sini basa tong poito chai me sin kaito no wana ma singa samung khlai marok sojun samung khlai marok poito chai tongo baksa haidaba Sai ta ni. angke tau norole sini kaitor kathangna kathai de bo hai wan sok non Thang khaw ni wan su. Ke thang ba wan se ta. kaitor kathang Bisas khai. Ke thang tong ni. Bo ke thang taman da ki to bo na se khane na jiro ki burung ku na tong na handari ta lang le sina ba. Joto na na ta go bo. Koboro phagya, boibo phagya, hamyo phagya. Je kono mani. Bo joto no hamri to no. hamai thangmo na Hamai thangmo joto no mokol ba. khair mo nogo borok busuk rok bangi phaina busuk tongna Kana 50 ro ba kana. Ka hambai hanya ba ta. kono sai thero kawana Kawan. angke nogo tonghur chomsa hamya oro phai chomsa ham thangang ka ba sing kaitor no pujo chai ke te samna chasne aheda kaitor to kathang no bulana angka angkai bai dara orno bele ke hambai do kaham kereng kan tong aja